Lakhain ko truck Duarbagri MSC constituency angkang Diring polling station under Habe Rongphar mati Singnot Lekthe LP school along Thanbang Chedam dedet. Peer thak kit hek kirela pen officers, doctors, engineers pen kaprek departments ke claim dun sitame ke chengsi ke education mate lot hek vek nang ji pen education ta foundation ni senangji. Lake LP school ben si ke Charlie cheng ponangji. Lapen mesen school a hem mesen ki jona lang do vek nangji lapen ke kai kia porta. Teachers mati lo Thanbang atum Chedam ver nangji. Anlopolote karbiang longara atum ta paprang dun vekji. Sitame non ke Diring polling station under Habe Rongphar mate Singnot Lekthe LP school ke teachers mati Thanbang amasi Chedam de pin an ningka nisi pen gunot sofa hutsi dam chotchot. Seta me karbiang long angkang pia long ta quality education pusi hangkong. Seta non ke konat long quality education ke lapen education Richard Tokbi amit hanga constituency lo lasi Singnot Lekthe LP school head teacher upon Richard Tokbi langding poma. Lapen kap herere aretma Singnot Lekthe LP school ke Diring pen kilometer krep ho andolang students atum heno laplo. Puta hawarara atum pen ningche pondinti. Jongdame teachers mate lo Thanbang ta ningkan kang team hem dokok pen bainong chot education Richard Tokbi langding poma. Lapente Singnot Lekthe LP school a teacher upon phere pig bon puta hawar arada tumpen chithan podventi. News report Karbing Long Lai.